Hapli dawr veng hi chu Pathien zarin ṭhang hrat tawl khawp el a hi. A hma khan dawr sunga hin an dawr sung thum hnuoiin rem a. Tuhin chu an dawr khawm an dit khawp tawl ta nawh. A pu te hin an zo vawng a ni hi. A pu hin an zo sa a hi. U Rinpui hai vawisun hi pu te an zo ve nawk mek a. An dawr hai tawng khawp ta naw hi, inkhel nu khawm hi farnu Mawite khawm a dawr hi tawng khawp ta naw nih. An ṭhang hrat a ni hi ma khawm hi. A hma khan chu a sunga hin dawr thum hnaw chi te tlawm te si a, tuhin chu dawr pua dawr an zo vawng an ta Maikhuli dawr veng hi. Hma an sawn duk duk lei hin. Hi hi dawr zo vawng an ni ta a pu tieng hin. Veranda chen khawm dit tawk tawl ta nawh. Veranda pu tieng khawm a um nawk pei ni e. Hma an sawn tawl rap tlak an hausa hrat tawl e, lawm a um nasa. Hi va hi farnu Mawite ama hi khawm hi hma sawn hrat an hi. Hi tieng hin Lactogen bawm, hi tieng a bawm pu tieng hin dawr pu tieng pang hin Lactogen bawm a khai a. Hi ṭha thei khawp el. Dunlop. Mawite hi in le Dunlop maw, Dunlop naw in le. Oh, Lactogen bawm Dunlop. AC bra, AC bra kha chun nawn naw hi. AC bra ni naw. AC bra chu ni lo deu, Lactogen bawm lai hin. Khai a, a lien ṭha thei khawp el. Hi sak tieng khawm khi. An dawr han dit khawp hi an zo sa vawng an ta hi, hma an sawn tawl rap tlak e. Lawm a um nasa ni hi. Hi tieng khawm sawn dawr u, an dawr an zo vawng an ni ta. An dawr hai an zo vawng a. Hma an sawn a hi, U Rinpui hai min zo nawk mek a. A sung hin, a sung hin keng ta nghal lo chu. A sung keng ta nghal lo chu a pu tieng hin. Veranda hin, hi veranda hi chunga hin an remna an siem a, tuhin veranda pua a remna an siem nawk an ta. Hi lawmpui an um tawl khawp el hi, customer vawisun lem chu U Rinpui hai khawm an nei zing. U Rinpui, vawisun chu customer an um zing an ti maw. Lawm a um nasa khawp el hi. Joyce, customer ei hau de na. A nghaktu na zir a ning a ti e, Joyce. Joyce, a nghaktu na zir ni ti U Rinpui a ni. O, ti rawh. A nghaktu na zir a ning a ti, vawisun chu hi thum hnaw en an um zing a sung tieng hin. Entu hai khawm an ṭha, nghaktu hai khawm an ṭha. An inang deu put vawng a nih. Hi an dawr an zo a hi, vawisun hin, U Rinpui hai khawm hi, pu tieng pang. Thum hnaw an hau khawp el a ni hi, sunga bit ṭal vawng a nih. Bit ṭal vawng a nih, tieng hin Lactogen bawm a um a. Lactogen, Lactogen bawm lai hin a um a, an khai a. Tam ṭha ni hi Lactogen bawm.